chicas, ¿cómo están? Ojalá que sean súper felices. Como todavía no me alivio muy bien de la tos. Pues ahí les digo. Hoy, como vieron el título, vamos a hacer slime con champú. Puede ser cualquier marca. Jabón para manos. Y también este es lavatrastes. Vamos a echar algo de cada uno. Yo hice así. Si bien cuánto le eché. Las manos. Disculpen, me pasa algo súper importante. Lo que ven aquí es más. No puedo. Esto lo he hecho así. Estoy súper nerviosa porque no sé. Y tienen que echar poquita agüita. Aquí. Por ejemplo, voy a estarles hablando, pero no estoy súper entretenida. Vean, así está quedando. Ya sosteniendo esta linda. No sé cómo vaya a quedar. Lo tienen que meter al refrigerador. Hay que ponerle 15 segundos. Yo no lo he hecho, así que no sé si me sale. Pero bueno, como ve, ya está así. Así no sé, pero bien poquito. Slime. Las manchitas de slime. Y ojito. Pero como ves, pero mucho sí queda un poquito, no falta mucho. Queda súper pegajoso. A ver si. Es que hay un poquito. Vean rápido a ver el de cómo hacer un chocomil súper rico, como con bolitas, con chocomil. Ay, no sé. Se ve súper rico. Bueno, va. Lo voy a meter al refrigerador, pero como no le puedo pausar, bueno, así es como me quedo, vean. No me quedo tan. Uy, así que Dios, qué bárbaro. Pues no, pero parece como nieve. Bueno, ahorita voy a grabar otro videito ya cuando ya esté el slime más o menos bien, porque como no le puedo pausar, pues todo se termina. En un momento vengo.